borok bangun naik guys sini kibang kayang musuh ke borok nah no betul semalai view ka jotono fung kaham tini agoliu tangi dongo narokno funogono borok tangang so kerengi naik tongni anchen no hambai ano chubanai rok tai nai tongnai rok ani channel no negati borok kipili phaibi kya ticket delay phung tini so tini je ganai rok belai no chungsuka kepal ticket chirili angke ba tini kepal chungnai ta tang se train chokoi ne guys hi kon dolok thangi be kha borok joginder nokhor ka ang to bazar ka to nokhor nai nok no ang pulan video oisa phai pro enji sho ola mano phunuk mani ke tinta senor no phuma hai klai kha tamni himba ang yang tino shortcut baso ang dolok tini kere yang saisung level lengkha saisung ke te sip selo saisung ke himnan kisan liru tang himba dol nge kisa kok salai him togo subang to saisung tini himi level leng sungnai te sip silenai cross khayo yang oke bong borong mang no chin borong masaban kare para tongnai ro tong saimia so guys when you show haishok ba kya ta bo hamna nai dongo Leng suka guys sebang kagos manau tangi ba guarantee in bagai tahu sahabat sok besyu oro bhai si handang besyu besyu sok bagia tahu besyu habna finally guys tabuk ani confirm kha je kagos thik mai kha tajung onek kiri tongmani email onek problem nukjakha karon chindolni bang khaimani engge tabuk tasa agini ani email kajambai no khlai thik kha so tabang no khortongo ONGC ni gate ni phadar no khorka tabuk botol o kisa thangnai tabuk sman chungari thangai dong tabuk botolawa train borok bangmani sailap kare friend chong tini sariko bomo hai mo pai pro bomo hai mo kang sui mana kha kolomang tai tiki malia so tinin baga asam no blog ngai re kaham kereng tong bai di jotono no wati tama jabari tabu emne so corona ro hai ro lomo ro in so corona tangmani ya topono lo to lomo wati ro manja khan ke so Horkaham, dorong no advance. Next vlog malai leh na, kaham kereng tong khangke.